Boro ni loge yo je mondri pho tangma tongphi ou. Hing khe bodei khe se boro naithoma. Khe skang poila hahsoing khe boro khe office room malai nai. Bodei khe nuhmai ou, first. Joto no phai kaham khupo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Tini yo ni chung, tini sarui yo ni chung khupo thai thai suh khnalai naima rao le bo sei Bru rao ni baoh khe ye bari khe opportunity kaham lekha snung naima Tripura hathái ni phathar wo thanng ye lekha kaham kaham khe snung naima khe ye opportunity kaham khe ye maisao ye tongmo khe ye chung nuh ou. Abo ma le kma jatma hing sing khe Punjab zaga chini Tripura hathái pho ong ya, Punjab zaga wo Bru rao ni khe ye keha tong yag naima hostel tong ye aro wo thanng ye lekha snung yag naima, Tripura phathar wo thanng ye lekha snung yag naima khe ye keha bari khe opportunity kaham khe ye mai ye tongmo khe ye nuh ou. Abo ma le mtui zaga wo so hing khe Punjab ni capital bai khe ye 30-40 kilometers bai khe ye kchal Rupnagar ni Morium city yo se abo ma hostel khusa ye tong yag ou. Aboro Bru rao ni baoh khe ye bari khe kaham kaham hostel pho no betha khe naithao kaham khe ye snam yag no. Are ong ba mi joto Bru rao phathar wo thanng ye je kaya chuh ya khe ye pore mchu pho ma pore ya khe ong ye tongnai rao bodei khe opportunity kaham no chung yak hoih ya khe ye, brekhe ye being bla khe ye being jati chumo dei khe chumaima panda wo joto bodei khe opportunity kaham wo kaham khe ye thanng ye porema chance maisa chung kaham khe ye laruhmai khe ham nai. Je mondri pho tangmo tongphi ou, khe taoh kha taoh wo khe bo bondo khe te ram ni kau time ong thanngmo bai ye. Khe bodei khe se boro ni je tangmo system naithaoma khe se tang phi ou. Hing khe boro je mondri khemo pho chini Bru bai kthamo ma mondri khe se bsing yo mtai nouh rao pho khemo se. Khe chung nai khe boro chung nuhmai ou, abo uklau wo khe ba le hostel. Hing khe bodei khe se boro naithaoma khe snamo se. Tre buskang wo no joto nuhmai nai je chini Bru bo panda wo khe kaham khe boro khemo bo birat mondri ktorma se. Ang khe bodei khe decoration rao naithaoma khe khe tong ou, boro ha phathar se chung nai khe bodei khe nuhmai ou, first hahsoing ni skang wo ni office no ha. Khe skang poila hahsoing khe boro khe office room malai nai. Ang khe apai khe jang boro khe tre ro wo ni naisanai houhgra rao tongmo zaga. Ang khe tre buskang wo chung bsing thannglai phi nai. Ang khe boro khe je narwai rao phai ye chuanaima rao zaga ong ha. Bodei khe se jang boro khe je special guest rao phai khe narwai tongnaima rao khe bodei khe bsing yo khe khemo ha. Laithanai 11 May ni ching yo kmanai Obaram Reang brao abo mani salma wo brao blong wo thanng ye nouh wo souhphai khe, nouh wo souhphai khe yakgu wo khe Obaram Reang uchih ha bung blong wo thanngmo ni bung pherao phai ya khe ong ha. Abo ni sarui yo khe brao naituh naituh ye mailai ya ong khe Ompi ni police station wo thanng ye brao report khe ye ha. Abo report khe paimo ni yakgu wo pho naituh ye mai ya mai ya ong khe abo ni tini ni saja wo khe bini mmang thoi Boisamoni para Songkhang toima wo bini mmang thoi khe ye mai yag ha. Abo bini mmang thoi no mai yagpaimo ni yakgu wo khe Ompi hospital nouh wo hoih yag ha. Khe skang poila hahsoing khe boro khe office room malai nai.